25 шықәса раԥхьа абри аҳәынҭқарратә еилазаара, ашәышықәсақәа раԥхьа иахдырҵәаз, иахырцаз ҳажәлар зегьы рыԥсадгьыл аҿы еидкыларазы Владислав Григори-иԥа инаԥиҵоз, саргьы убри, ара ирацәаны иҟоуп уи иахаану, иалахәыз, саргьы сынасыԥын убри салахәын, шаҟа хәыҷқәа реиԥш деигәырӷьоз, шаҟа дақәгәыӷуаз, абри ада ԥсыхәа ҳамаӡам, абри зегьы шәылшо ҟашәҵароуп ҳәа. Анцәа иџьшьоуп, иахьа уажәраанӡа 25 шықәса ҵит, иалшаз даара ирацәоуп, иаҵагылаз, иахагылаз, усҟангьы иаԥызҵаз, иахьагьы иаҵагылоу, иахагылоу зегьы гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит иахьатәи амш рыцхә. Иуадаҩуп, иуадаҩуп, аӡәгьы иҭахӡам ҳара ара ҳаизар, рызынтәыкгьы ирҭаху ҳадгьылоуп, ҳазҭахушәа ҟазҵогьы, ҳазҭахымгьы, ҳара иҳалшааит убри аҩыза, Анцәа ду имчала иҳалиршааит ҳажәлар ргәышьҭыхра, ҳажәлар реидкылара, иҳалшааит ҳара ҳбызшәа Егри Ԥсоуи рыбжьара аанхара, еиқәырхара. Убри ауп хықәкыс иамоу абри, абри аныҳәа шәыдныҳәалоит, арагьы иҭабуп ҳәа шәаҳәо, убри иаҵагылоу, иалахәу, иахьа иааиз зегьы, жәеинраала хәыҷык сышәзаԥхьоит. Мушьни Лашәриа, Аԥсны жәлар рпоет, «Аԥсны» ҳәа хьӡыс измоу. Анык лоуп сызхылҵыз, жәларык роуп сзыхшаз, ҩ-бзиабарак сгәаҵаҿ наӡаӡа илашаз, акы аԥхьа иагьимыхьшәашәааит бзанҵык, рыҩбагьы еицызааит, ирхазааит урҭ ԥсык. Атәыла хәыҷ ыҟоуп, аԥсадгьыл хәыҷ мап, зыԥсадгьыл ҟәнызшьыз имҩа дахҟьап, иабацәа иарҳәара иҟьалаз аԥа, иҟьалаз аԥа, иҭабаз ацәқәырԥа. Уара сгәадура, сыԥсадгьыл Аԥсны, укыкахшоуп адунеи сықәызҵаз суаҩны, уҵеиџьқәа рзыхьшәашәа хашҭуа схәыҷра, сдунеи зегь арлашоит уара ухаҿра. Исаҳәа, уаҩ иҭахызма ихазыҳәан анцәа, улаԥш ихызма еснагь иара убра? Исҭахуп сара гәык-ԥсыкала умаҵ зуларц, наӡаӡа умра шгылоу збаларц, Аԥсны ԥшӡа, скәалаԥ хәыҷ, сымаӡа зҭоу, Аԥсны ԥшӡа, сдунеи ду, са исгәыӷырҭоу. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәо, иааҳартуеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакы 25 шықәса ахыҵра иазку аиԥылара «Агәеисыбжь» захьӡу. Агәеисра. Аԥсуа жәлар иахьыҟазаалак, адунеи иахьалаԥсазаалак, ргәеисра иахәарбӷьыцзароуп рыԥсадгьыл Аԥсны. Уи арҭ ргәеисра аԥсуа зыԥсадгьыл аҿы иҟоу иаҳуазароуп еснагь. Еиуеиԥшым аамҭақәа раан, иахьагьы, иацгьы, ҳаџьынџьуаа ирызку аҭоурых еизнагон еснагь аԥсадгьыл ахь архынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакы. Ихәыҷӡоу, аха аиҵыҵра зцыз хҭыск шәзеиҭасҳәоит. Амҳаџьырра ашықәсқәа ракәын. Маҷк ахҵәара иргоз иаарҟәаҵшәа ианыҟала, аԥсуа қыҭақәа амшын иԥныҵны ашьхаҟа ицаз иреиуан Габраа рҭаацәа. Аҷкәынцәа ааицәажәан, фҩык-быжьҩык ирыӡбеит амшын ахь илбаарц, рыԥсы ршьарц. Абра дрылан 14 шықәса зхыҵуаз Аҳмаҭ, Габраа зыжәлаз аҷкәын хәыҷы. Амшын иҭаз нҭыҵ ирыцҭалаз, амшын ирыцҭалаз дрымбаӡеит. Акыр еимдеит, анс рҳәеит, ас рҳәеит, аха имаҭәа хәыҷқәа аҟәра иқәжьыз ааргәыдыркылан рҭаацәа рҿы инеит. Ираҳаит иҟалаз, иџьабеит аԥсуа ҵасқәа рыла амшын ашҟа ицеит, ибаҩ ароуразы иаҳәеит амшын, аха акгьы рзымԥшааит. Убри нахыс уи иҵәыуарагьы ҟарҵеит ари агәараҭаҿы. Фышықәса инреиҳаны иҵхьан еиԥш, Ҭырқәтәылантәи ашәҟәы ааит ачачаа рҿы. Шәыҷкәын Ҭырқәтәыла дыҟоуп. Дызлаасхәаз аԥара, ахьоума, убасҟан иҟаз ала ахыԥхьаӡара анын. Убри шәаршәара шәыҷкәын дшәзыргьежьуеит ҳәа. Ачычба Габраа дрыԥхьеит, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз, ишәымоу шәара еизыжәга, аха сара сшәыцхраауеит ҳәа реиҳәеит. Ус иагьыҟарҵеит, Ачычба Ҭырқәтәылаҟа дишьҭит ауаҩԥсы аҷкәын дааигарцы. Фышықәса инреиҳаны Ҭырқәтәыла инхоз Аҳмаҭ Габраа еснагь амал, зегьы, адунеиаҿ иреиҳаз зегьы измаз аҭаацәараҿы дыҟан. Аха еснагь акгьы даргәырӷьаӡомызт. Ҽнак иан дзааӡоз иаб ус леиҳәеит: уара ашҭа уанҭыҵлак нахыс, еснагь дҵәыуоит абри иаҳаӡо, игәнаҳа сацәшәоит ҳәа. Убри аҟынтә аб дааин ииааӡоз диазҵааит: сара иуҭахызар, усышьҭоит ҳәа аниҳәа, дазыразхан, аԥхьаӡа акәны абри дгәыдикылоит иаб. Убасҟантәи ашықәсқәа раан ихынҳәыз Габраа Аҳмаҭ 19 шықәса зхыҵуаз Аԥсны Лыхны ақыҭан дынхеит. Иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо Габраақәа Аԥсны иҟоу хәҭӡы заҵәык роуп. Урҭ ирхылҵыз аҿар абыржәы 10-ҩык ахацәарԥар рызҳауеит. Абас зкәаша мца еиқәылақәаз рацәахеит. Агәеисыбжь, агәрагара, аӡәи-аӡәи реимадара ауп еснагь абри ахеилак иҟанаҵо. Сара ҳахәылԥаз аарту ажәа исҭар сҭахуп Омар Бегәаа ихьӡ зху амузеи аиҳабы Инџьгьиа Џьамбул. Ишәасҳәар сҭахуп, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны ҳхеилак ахантәаҩы иахьа Аԥсны дыҟаӡам. Иара иажәахәоуп дзыԥхьо Инџьгьиа Џьамбул. Мшыбзиақәа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳауаажәлар, абзиара шәықәзааит. Ирҳәоит, зда ҵԥашәа зхьаԥшны изхазмыршҭуа ԥеиԥш лаша игхом ҳәа. Аха зны-зынла уи зылзыршогьы хьаак игәы иныҵачуеит, илымҳа инҭиуеит ашәышықәсқәа руаз, игәы инықәиуеит ахрақәа ирҿиуа жәларык еидызкылоз абыкь абжьы. Азқьышықәсақәа ирықәлоу аԥсуа жәлар ҳҭоурых илакьуа ашьанҵамҩа иаҩызоуп. Заҟа абиԥара уи ианысхьоузеи, заҟантә ахәрашәеи аиааирашәеи еиндаҭлахьоузеи, заҟаҩык аҵеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵахьоузеи. Изныкымкәа ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ихықәгылахьеит. Аха акы еиԥшымхеит ашьаарҵәыреи агәырҩеи алаӷырӡ изгымхаз 19-тәи ашәышықәса. Ижәылоз аамҭадара ацәқәырԥа ҳажәлар еиҩнашеит. Усҟан, зыԥсадгьыл аанзмыжьыр ада ԥсыхәа змоуз, рнышәнапқәа рарҭмаҟқәа ирҭаԥсаны атәым дгьыл ахь рымҩа дырхон. Иҟан зхәышҭаара амца ҿаҳәаны зыҩнашә ныдызҵозгьы. Ухәы-ужьы еиланаргылоит зжьирақәа Аԥсенгьыри ирдәылганы насҭха анышәаҿ изжуаз ааугәалашәар. Далааи Ҵабалааи рахьтә иубарын зхәышҭаара амца аԥырӷқәа, аҟәџьалқәеи ачуанқәеи ирҭаҵаны атәым дгьыл ахь изгозгьы. Абас, ахаҵара ашәеи ауази еимаркуа ажәҩан агәы нкылырҵәоз аамҭазы, аԥсуа жәлар реиҳараҩык рыԥсадгьыл иаҟәыган. Асаби дызгәыдкылаз ан лылабжыш амшын арҵаауан. Ҳашьхақәа ргәырҩа хьанҭа иарҵысыз рышлара рзыҵәахуамызт. Хара аҳауа иналаӡыҭуан иԥсҭыҽкаагаз Шьышь Нани. Ҿыки-бзыки ирызҳәарым атәым дгьыл аҿы иӡхыҵыз ҳауаажәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ртәы. Кьышәқьен азааигәара, Бабалы ақыҭаҿ еиқәханы иҟоуп зықьҩыла здунеи зыԥсахыз ҳауаажәлар рнышәынҭрақәа. Ари аҭыԥ аԥсуаа рнышәынҭрақәа ҳәа иашьҭоуп иахьагьы. Ароуп усҟан игәыҿкаагаха иахьықәыҩуаз асулҭан игәы зырԥшааз Қьецԥҳа Елыф Лақмар. Аха атәым дгьыл аҿ ҳауаажәлар егьа рыцҳара рхыргазаргьы, ркәал дмырӡит, мшылашак шааиуаз агәыӷра ду рыцын, ирыҵагылон згәы цҳафыруаз аҿар. Зыԥсадгьыл аҿы иаанхаз аԥсуаа ракәзар, рҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Рҳәынҭқарра аԥыхын, рыԥсадгьыл ахьӡ ахыхын, рзинқәа ҿаҟәан. Ус шакәызгьы, забаџьынџьқәа ирхыркәыкәааз рыуаажәлар ргәы иҵан, рылаԥш амшын нырцә иҟаз рашьцәа ирзырхан. Усҟан, ишахәҭоу аигәныҩразы алшарақәа шмаҷызгьы, 1918 шықәсазы Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, ақырҭ меншевикцәа ирҿагыларц азы Шәлиман Бганбеи Џьамалбеқ Маршьани зхагылаз ар Ҭырқәтәылантәи аԥсхы иӡхыҵны рашьцәа ирывагылт. Уи аахыс шәышықәса шыҵхьоугьы, иахьагьы ари ахҭыс атәы ззымдыруа шамахамзар дыҟам. 20-тәи ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы еиҵагылахьаз аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа рашьцәа рырхынҳәразы мҩақәас ирбоз азгәаҭаны акьыԥхьаҿ иқәгылон. 1920 шықәсазы Аҟәа еиҿкаан аԥсуа мҳаџьырқәа рырхынҳәразы акомитет захьӡыз аилак. Уи аусура азы иаԥҵан афонд. Аԥсны Ахада Нестор Лакоба иакәзар, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә ҳџьынџьуаа асалам шәҟәқәа изаарышьҭуан. Урҭ рҿы рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы алшарақәа рзаԥырҵарц аҳәара ҟарҵон. Усҟан Аԥсны Ахада Асовет Ҳәынҭқарра аиҳабыра аҿаԥхьа ари азҵаара изныкымкәа иқәиргылахьан, аха уи, идыру амзызқәа ирыхҟьаны, лҵшәа дук аиуртә изыҟамлеит. Сталин аԥсуаа рԥеиԥш даҽакала дахәаԥшуан. 1921 шықәсазы Аԥсны Қырҭтәыла иалаҵан. Зыԥсадгьыл аҿы иаанхаз аԥсуаа рзинқәа шьаҽны аџьамыӷәа цәгьа иҭадыргылазаргьы, амшын нырцә инхаз рашьцәа рахь ирымаз ргәыбылра ҿымцәааит, иара атәы ҟанаҵон адоуҳамчгьы. Ишнеиуаз, агәҭыхажәа амшын ируан. Ашәарҭара шацызгьы, асалам шәҟәқәа рыла ҳажәлар нырцә-аарцә еигәныҩуа иалагон. Ныҳәа дук еиԥшхеит 1975 шықәсаз Ҭырқәтәылантәи иааны 11-ҩык аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл раҭаара. Аԥхыӡ нашана иаҩызахаз аишьцәа реиԥылара иахаану аиҳабыратә абиԥара иахьагьы ргәаҵа иҭоуп уи иацыз агәалашәара ԥхақәа. Ашәарҭара шыҟазгьы уи нахыс аигәныҩразы алшарақәа ирызҳауа иалагон. Иҭоурыхтә хҭыс духеит Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба 1992 шықәсаз аԥсуа жәлар реиҳараҩык ахьынхоз Ҭырқәтәыла иаҭаара. Аха аханатә ашьанҵамҩа зқәашьыз раԥхьаҟа даҽа хра дук ахалара рзыԥшын. 1992, 1993 шықәсқәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Ҩаԥхьа аԥышәара ду аамҭа. Ашьауардынқәа реиԥш рыԥсадгьыл ахьчаразы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә рҿаархеит ҳџьынџьуаа. Ахаҵара амшын ируеит ҳәа ирҳәо ажәаԥҟа лабҿабахеит. Зхаан зыԥсадгьыл зымбацыз аҵеицәа, фырхаҵарыла рабдуцәа рыгәҭыха, рыԥсадгьыл ахақәиҭра рхы ақәырҵон. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар! Амца ашыра ҳаналагылаз ауп ԥхьаҟа аԥшра згымыз Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иқәҵарала аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анеиҿкааз. Аԥсны аҵеи ду изныкымкәа иазгәеиҭахьан, ҳашьцәа злахәым аҳәынҭқарра дацԥашә шуашәшәырахоз, урҭ рырхынҳәра ҳаԥсадгьыл шеиқәнархо атәы. Егьа аамҭа царгьы, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш азы арҭ ажәақәа мҩақәҵаганы иаанхоит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы сынтәа 25 шықәса хыҵит. Ари аамҭа иалагӡан узыргәырӷьаша аихьӡарақәа ыҟоуп. Иахьазы имаҷым зыԥсадгьыл ахь ихынҳәны аӷьараҳәа зыжәлар ирылагылоу ҳашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩцәа, аҵарауаа, арра ус азҟазацәа, аҳақьымцәа уҳәа аӡәырҩы. Ҩынтә неигәадуроуп зҭоурых ԥсадгьыл аҿы иины изызҳауа аҿар ахьҳамоу. Урҭ рахьтә имаҷҩуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аихьӡара бзиақәа змоу. Иахьа ихьыԥшым ҳҳәынҭқарра ахақәиҭра мра ахалашоит. Ҳаԥсадгьыл иқәыҩуеит амаалықь икьаасыбжь. Аҽыр ҳаракны жәҩангәы иҭахәмаруеит амаҿа зну ҳҳәынҭқарра ашьана, ҳбеираҟ ԥшӡа. Егьа ус акәзаргьы, иаҳхаҳмыршҭлароуп ҳажәлар реиҳараҩык рыԥсадгьыл аҿ рыҵәҩаншьап шадмырсыц. Уи азы ҳарҭ иаҳныруазароуп ҳашьцәа рырхынҳәразы ԥхьаҟа иҟаҵатәу акыр ишеиҳау. Ари аҭагылазаашьа гәцаракны, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы хԥа-хԥа еихагыла змоу ԥшьыҩнык рыргылара иаҿуп. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа 100-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа нхарҭала еиқәыршәахоит. Иахьа иазгәаҳҭо арыцхә инамаданы, хаҭа-хаҭа ирыдысныҳәаларц сҭахуп аҳәынҭқарратә еилакы здырреи, зԥышәеи, зымч-зылшеи адҵаны иазааԥсо, иахьагьы иазааԥсо зегьы. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәабзиара, ахирра. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳџьынџьуаа! Ҳазҭагылоу аамҭа иқәнаргылоит иуадаҩу азҵаарақәа. Иаҳныруазароуп ҳаԥсадгьыл абзиабара мацара шазымхо, уи аԥеиԥш лаша ишазықәԥалатәу. Аӡахьышьҭрахь архынҳәразы жәҩахыр еибыҭароуп мчыс иҳамоу. Шәахьыҟазаалак ишәдыруазарц сҭахуп ҳаԥсадгьыл гәыблыла ишышәзыԥшу. Жәытәнатә аахыс ҩын дук ауп ҳаидызкыло, хәышҭаарак ауп ҳзырԥхо. Иаҳхаҳмыршҭлап урҭ абла ҿыц еиԥш ишыхьчалатәу. Шәагымзааит шәыԥсадгьыл Аԥсны. Қәҿиара дула ҳаицызхалаша иреиҳау аҩаӡарақәа ҳзыԥшызааит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар. Ҭабуп. Ныҳәа дууп иахьа. Дарбан аԥсуазаалак дахьыҟазаалак уи аныҳәа инырроуп. 1993 шықәса, хәажәкыра 23 рзы Владислав Григори-иԥа Арӡынба идҵала еиҿкаан ари ахеилак. Ҳџьынџьуаа рыда хеиқәырхашьа ҳамам ҳәа рылеиҳәеит. Ҳазегь, дарбанзаалак, дахьыҟазаалак, дымԥшыроуп, сыԥсадгьыл иснаҭари ҳәа. Зегь раԥхьа ҳазегь уалны иҳадзароуп ҳазлацхраари. Убасҟаноуп Аԥсны аныӷәӷәахо, ианыӷьацо, ԥхьаҟа ианцо. Убас дхәыцуан иара ихаҭагьы, убас дцәажәон иара ихаҭагьы. Владислав Арӡынба иацы, иахьа, уаҵәы еснагь изырклоит ажәақәа, ашәақәа. Иахьа зџьынџьтәылахь ихынҳәыз, Аԥсны инхо, зыԥсадгьыл бзиа избо Актай Чкоту-иԥҳа Гәыранда Чкату-ԥҳа лажәақәа изылкуеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уажәы сара сышәзаԥхьар сҭахуп ажәеинраала иҩит Рушьбеи Смыр. Уара ажәҩан зырмацәысыз, уара ашәышықәсақәа рҵеи, уара ада ҵырҭа слымаз, изырхәыцыз адунеи, уара азқьышықәса зырцәажәо ҳа ҳҭоурыхқәа рехьҟәыршәа, уара ҳбаашқәа реибаркыра, уара ҳанацәа рықәшәа, иҳацәҭахазгьы рыԥсқәа рҭынчуа, рыгәқәа ирықәыҩуа убжьоуп, ушҳаԥызас уҳаԥызоуп, уара имеицгьы урашьоуп. Ҭабуп. Ашәа Владислав Арӡынба, ажәақәа Лили Ҟаитан, амузыка Нора Чамагәа, иналыгӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Нора Чамагәа. Сҭоурых ӡыблара хьаан исқәыӷәӷәоз, сыжәлар ргәеисыбжь ааигәаны изаҳауаз, рҿахәынҳәытәыс зыбжьы ҿыцагаз, милаҭк ҳасабла адунеи ҳазырҳаз, зыбжьы ҿыц Аԥснынтәи аӡыхь еиԥш ицқьаз, зыбжьы ҿыц ахәырбӷьыцны ҳахәра зырӷьоз, ишьамдгьыл Аԥсны зегьы игәыҵаҳәҳәа икын, иԥсадгьыл абзиабара дышьҭыхны дакын. Иара ибзоурала ҳиааира еиқәырхоуп, иара ибзоурала ҳхьыԥшымра азхаҵоуп. Зыжәлеи зыхьӡи зҭоурыхи зынхаз, ҳаԥсадгьыл раԥхьатәи Аԥсны ахада. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны гәышԥыла ианхьчатәха, дыԥсҿыхҩыха дақәгылт Аԥсны ахада. Ишьамдгьыл Аԥсны зегьы игәыҵаҳәҳәа икын, иԥсадгьыл абзиабара дышьҭыхны дакын. Башаӡа икамтәеит ҳаҷкәынцәа ршьа, рыԥсы цқьала иҿырхуан, Аԥсны дгьыл еиқәхон. Иааирала ихыркәшан Аԥсны лахьынҵа, ҳҵеицәа иҿырхон рыԥсы нахҭынҵа. Иажәақәа рыцын ӡыхьшәа иахон, иажәақәа рыцын рымчқәа архон. Иааирала Жәларыла ихыркәшан Аԥсны лахьынҵа, ҳҵеицәа еиҿырхон рыԥсы ныхҭынҵа. Иара ибзоурала ҳиааира еиқәырхоуп, иара ибзоурала ҳхьыԥшымра зхаҵоуп. Зыжәлеи зыхьӡи зҭоурых иазынхаз, ҳаԥсадгьыл раԥхьатәи Аԥсны Ахада. Зыжәлеи зыхьӡи зҭоурых иазынхаз, Владислав Арӡынба, Аԥсны Ахада. Иахьа абри Владислав Григори-иԥа иусԥҟа инақәыршәаны, ахеилак 25 шықәса ахыҵра инамаданы, иара ихьӡ зху афонд актәи ахыԥхьаӡарала арӡны иалху амедаль лыҭахоит Светлана Родион-иԥҳа Џьергениа. Уи лиҭаразы арахь дыхәноит Қәҭарба Ерқан. Саҭамыз, иажәак ацсҵар сҭахуп. Иара Владислав Григори-иԥа иаҳзымдыруа абра нас аӡәгьы дааӡам. Иара дыруаӡәкын азы абри иаҳцаз екземпляр хәыҷык сеилышәкаар сҭахуп, ахьымаҭа аԥсуа иҭоурых аҿы аҳәса ирызкын. Ахаҵа иҽымаҭагьы, иара иеибашьра маҭагьы рӡныла мацара ичаԥан азы рӡныла иҟаҳҵарц иҳаԥхьаӡеит, ируаӡәкуп. Анцәа сиҳәоит, абри еиҭа 25 шықәса раамышьҭахь еиҭа ицәырнаго иҳанеишьааит, уаанӡа ҽакала ишыҟамло ажәабжь ҳасабла ишәасҳәар сҭахуп. Ажәа имоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, акыр иаԥсоу ҳџьынџьуаа! Ишыжәдыруа еиԥш, ҳазҭоу ашықәс ҳажәлар ршьала иаагоу ҳхьыԥшымреи ҳаиааира дуи 25 шықәса рхыҵра иашықәсуп. Телехәаԥшрала лассы-лассы иаабало аибашьра ахроника даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит шаҟа иуадаҩыз, шаҟа ихьанҭаз ахьыԥшымреи ахақәиҭреи рышҟа инагаз ҳамҩа. Абри аамҭа уадаҩ иалиааз, ишьақәгылаз аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа ируакуп иахьа зуалԥшьа дуқәа назыгӡо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәраз аилак. 25 шықәса аҭоурых азын рацәак зҵазкуа ҿҳәарам, аха ари аамҭала зиубилеи азгәаҳҭо аҳәынҭқарратә еилакы иалшаз даараӡа ирацәоуп. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ари ахҭыс ду. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, агәалаҟара бзиа, шәареи ҳареи ҳзеиԥш усқәа рҿы аманшәалара, аихьӡара дуқәа. Аибашьра аилашымҭазы ас еиԥш аструктурақәа аԥызҵоз Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба дацәымҩашьо идыруан инапы зҵаҩуаз аусԥҟақәа ҵакыс, ныррас, насгьы перспективас ирымаз. Уи зеиӷьаҭам ала еиликаауан ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадара ҳмырӷәӷәар, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра апрограмма аҳасабала анагӡара ҳҽазыҳамкыр, ихьыԥшым ҳәынҭқарра аргылара шымариамхо, акырӡа ишыуашәшәырахо ҳгенофонд, ҳамч-ҳалша. 25 шықәса рыҩныҵҟа аилак акырӡа иарҭбааит ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рымҽхак. Имаҷҩым Аԥсныҟа ихынҳәны ҳаԥсадгьыл асоциалтә-економикатә ԥсҭазаара аӷьараҳәа зҽалазырхәыз, аҭаацәарақәа аԥызҵо, адгьылаҿ иаарыхуа, абизнес маҷ знапы алаку, аҵареи акультуреи, агәыбзиарахьчареи аспорти рыҿиара, реизырҳара иацхраауа ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. Ари аамҭала араҟа рхатәы ԥсадгьыл аҿы ииит, ирызҳаит, ршьапы иқәгылеит шәҩыла ахәыҷқәа, аҿар. Хашҭра рықәым Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә аибашьраан Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи, Иорданиатәи, Нхыҵ Кавказынтәи уҳәа арахь иааны, абџьар аанкылан, аӷа иҿагылаз, агәымшәара аазырԥшыз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Уи иаҳнарбоит аԥсуаа ахьыҟазаалак, адунеи аҿы иахьынхозаалак, зегь раԥхьаӡагьы изызхәыцуа, хьаас ирымоу рыԥсадгьыл алахьынҵа аԥеиԥш шракәу. Урҭ иаҳҿагылоз амчрақәа зегьы иддырбеит аԥсуа жәлар, аԥсуа етнос ракзаара, раҵкра ҳмилаҭ рзын еиҳаӡоу идеологиан ишыҟоу. Ҳажәлар пату ақәырҵоит ҳџьынџьуаа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы тәамҩа ҟамҵа имҩаԥнаго аусура, атәылауаҩра азҵаарақәа рыӡбараҿы. Зџьынџь ашҟа ихынҳәыз усурҭала, нхарҭала, ҭыԥла реиқәыршәараҿы, ҳадиаспореи ҳареи ҳауаажәлартә культуратә еигәныҩрақәа рымҽхак арҭбаараҿы. Аԥсны анапхгара ԥхьаҟагьы гәцаракыла, ҷыдала иазнеиуеит ас еиԥш иҟоу аус дуқәа реиҿкаара. Иҵегь ирӷәӷәалатәуп аилаки аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьы рконгресси еиуеиԥшым априоритеттә ахырхарҭақәа рыла русеицура. Акырынтә исҳәахьеит, еиҭасҳәоит, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра апроблема аилак ҷыда иаус мацаран иҟам. Ари азҵаара рылаԥш ҷыда ахызароуп егьырҭ аминистррақәа зегьы, ақалақьқәа, араионқәа рнапхгаҩцәа зегьы. Урҭ зегьы еицҿакны русеицура ауп иаазышьҭуа ареалтә алҵшәақәа. Сара сықәгыларақәа рҿы изныкымкәан иазгәасҭахьеит, еиҭазгәасҭоит иахьагьы. Наунагӡа ҳәа Аԥсныҟа иааз, зыԥсадгьыл аҿы зыҵәҩаншьап нарсны анхара иалагаз дарбанзаалак, уи аамҭала дышрепатриантыз ихаиршҭыроуп. Уи арахь даныхынҳә амш инаркны, ҳазегь зинла ихаҟароу тәылауаҩуп, аҳәынҭқарра аргылара иалахәу уаҩытәыҩсоуп. Ҳџьынџьуаа ахьынхауа лахьынҵала, трагедиалатә хҭысла, ахҵәара, ахыԥсаара, агәаҟра иақәшәаз рабдуцәа, урҭ рабдуцәа ршьамдгьыл шакәу. Иахьа ҳҳәынҭқарра имҩаԥнаго арепатриациа апроцессгьы азеиԥш милаҭтә адемографиатә политика иахәҭакуп. Ари зыда ԥсыхәа ҳамам, уаҵәтәи ҳԥеиԥш зхьыԥшу ҳәынҭқарратә уалԥшьоуп. Издыруеит макьана ишыҟоу ауадаҩрақәа, аԥынгылақәа маҷымкәан, аха урҭ ҳамч шрықәхогьы агәра згоит. Ҳамч рықәхоит ианыҟала аилибакаара, аизыразра, аҳәоуеиқәшәара. Ара лассы-ласс аӡбахә ҳҳәалоит амилаҭтә идеиа. Досу иара итәы ала дахцәажәоит ари аус. Сара сгәаанагарала, аҭоурыхтә рыцҳара бааԥс иеиҩнашаз ҳажәлар реидкылара, рыԥсадгьыл ду разхьарԥшра, ҳажәлар ҳхатәы бызшәа, ҳкультура ахаҿра реиқәырхара еиҳау милаҭтә идеиа ҟалашьа амаӡам. Даҽазныкгьы шәара шәышҟа исырхоит иреиӷьӡоу сзеиӷьашьарақәа. Иазҳалааит ҳакзаара амч-алша. Еизҳазыӷьалааит ихьыԥшым ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Лашареи гәыӷреи агымзааит ҳмилаҭ раԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба ҳазқәиҵаз амҩа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵзура аиҳабы Хьыбла Возба ҳлыԥхьоит. Аусԥҟа. Аԥсны аҳәынҭқарреи аҳәаанырцәтәи аԥсуа диаспореи реимадара аӷәырӷәараҿы, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәраҿы иаадырԥшыз алшамҭақәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьазааит Агәмаа Ниџьеҭ Рауф-иԥа. Аҩӡба Биулент Енвер-иԥа. Ачузба Зульфи Нишаҭ-иԥа. Бедиа Аиџьан Џьафер-иԥа. Гогәуа Сонер Неџьми-иԥа. Кәыҵниа Аида Поча-иԥҳа. Қәҭарба Ерқан Бурхан-иԥа. Маршьан Аҳмаҭ Рамадан-иԥа. Маршьан Шьарафедин Ҳамди-иԥа. Чкотуа Окҭаи Беқьир-иԥа. Ари аусԥҟала рылшамҭақәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Арӡынба Џьамалиҭин Осман-иԥа, Бганба Ардашьан Раиф-иԥа, Махариа Адем Ҭахсин-иԥа, Хышба Еқрем Зеқьи-иԥа, Шамба Зерин Орҳан-иԥҳа. Урҭ иахьатәи аиԥыларазы иақәымшәеит. Ара сажәахә анысҳәоз, салагаанӡа ара иқәгылоз ирҳәон. Ҳазҭаху ыҟоуп, ҳазҭахым ыҟоуп, аха зегь раҵкьыс ирҭаху ҳадгьыл ауп ҳәа. Ҳазҭахугьы ыҟоуп, ижәдыруаз абри. Аха ҳара ҳхы иаҳа иаҳҭахызароуп. Ҳара ҳхы ҳҭахны, ҳус еидкыланы, аус еицаҳуртә еиԥш, уа утәы сыстәы мҳәо, убысҟаноуп ҳарҭ ҳазҿу ҳусқәа зегьы анагӡара шроуа. Агәра шәсыргоит, убри зегьы иреиҳауп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәарҭ абас шәгәалаҟазаара ыҟан абра иахьа, абра шәахьымҩахыҵыз. Аха амҩахыҵра акәӡам иаҭаху. Иаҭахуп абраҟа аҟазаара. Ҳарҭ ҳҳәынҭқарраҿы, ҳадгьыл аҿы ҳҳәынҭқарра еицҳаргылартә еиԥш. Аамҭа Анцәа абзиара шәзыҟаиҵааит. Абзиара. Ажәа имоуп Ҭырқәтәыла аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Аҟәысба Ҭанур. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқар ахада, ҳаҭыр зқәу аделегациа алахәцәа, ҳауаажәлар, шәхаҵкы. Сара ара қьаадк сыманы смықәлаӡеит, аиаша ҳәатәызар, исҳәақәоз анҵаны, уи ақьаадынтәи саԥхьаны апротокол иалазгалар сҭахӡам. Сгәаҿынтә иааиқәо ҳапроблемқәа маҷк срылацәажәар сҭахуп. Ара ҳҳәынҭқар ахада ииҳәаз ажәа ануп. Ҳаџьынџьуаа рырхынҳәра ҳаԥсадгьыл еиқәнархауеит. Аиеи, ари иашоуп, жәа дууп. Убри иазкны 25 шықәса раԥхьа еиҿыркааз аилакы иахьатәи аиубилеи ҳадеизалеит ҳазегьы, аҳәынҭқарқәа ҳахьықәыԥсоу, ҳаԥсҭазаара ахьымҩаԥаҳгауа абра ҳааит. Аха усҟан акомитетны аусурала ари иазхартә ҟалауан, аха иахьатәи аҭагылазаашьаҿын ҳа ҳаназхәыцлак, саргьы адиаспора иқәынхауа, адиаспораҿын иқәынхауа ауаажәлар рхеидкылақәа рхантәаҩыс санахәаԥшлак, ари иахьа акомитет ала еиҿкаара цәгьа иҭшәаны иазааиуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ара аминистрра харноуп. Абарҭ изегьы архынҳәрагьы, аиқәырхарагьы, изегьы еидкыланы, иара хаҭала абас апрограмма аҵаны, 5 шықәса, 10 шықәса, 15 шықәса ҳәа еиҿкааны, убас ала абри еиҿызкаауа аминистрра ахар, реиҳа абри ажәа иақәныҟәоит ҳәа, реиҳа ирыӷәӷәаны иҟанаҵауеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҭырқәтәыла иқәынхауа 300 000, ҳара иахьынӡаҭаҳҵаз ала 300 000 ҳа ҳарзынаӡаны ҳаҟоуп. Зыжәла здыруа, зхы здыруа, са саԥсыуоуп зҳәо, абри ажәла сеиуоуп зҳәо аԥсуаа жәлар 300 000 инареиҳауп. Аха са саԥсыуоуп зҳәо, аха зыжәла ззымҳәауа, дахьынтәааз здыруан, аха маҷӡак зҽырӡырзгьы акгьы налаҳҵалак аамышьҭахь абри 300 000 иреиҳауп Ҭырқәтәыла иқәынхауа аԥсуаа. Аха абыржәтәи аҭагылазаашьа цәгьоуп. Уа архынҳәра политикакуп. Аиеи, арахь ҳхынҳәырноуп ҳазегьы, ари хықәкыс, хықәкы дус иҳамоу ариоуп. Аха ари иара иамақәоу аҟоуп, иаҭахқәоу аҟоуп. Аӡәы иҭыԥантәи дықәхны џьа дурхынҳәырцын, иацқәоу, иацҟаҵатәу аусқәа аҟоуп. 150 шықәса хыҵит. Ахәбатәи амоҭацәа иит. Ара зынӡа иззымдыруа, аҭоурых ззымдыруа, абызшәа ззымдыруа џьоукы ааӡеит. Ҳара ари здыруа, ҳа иҳалшауа ара рыла аус адаҳулоит адиаспорахьы. Иҳахьчар ҳҭахуп, аха абри агәра ганы шәаҟаз, ари ҳа ҳамчалагьы иҟало акы акәӡам. Аҳәынҭқар усхеит уажәынахыс. Ҳахьаҟоу аҳәынҭқарқәа рҿынтәы ара ҳдепутатцәа Ҭырқәтәылантә иааз ҳашьа даҟоуп, уи идыруеит апроблемқәа. Уаантәы ацхыраара ҳҭаххауеит, ҳахьаҟоу аҳәынҭқарқәа ркультура министррақәа рҿынтәы, рМИДқәа рҿынтәы ҳцаны ираҳҳәауеит, ҳхы ҳахьчарцын, ацхыраара ҳҭаххауеит, аха реиҳа ус дуны иахьатәу Аԥсноуп ҳәа ауп са сгәаанагара ахьаҟоу. Иахьа Аԥсныгьы ҳмаҷуп. Аԥсны 2 миллионк, 3 миллионк ҳаҟандаз, усҟан адиаспора иқәынхауа ҳамхәыцыр ҟалауан. Аха Аԥсны ари амаҭәахәзар, уа икҿаханы иаауа аԥсуагьы абра ус дуны иадуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Зыбызшәа зхашҭны иаҟоу, зҭоурых зхашҭны иаҟоу имилаҭ хдырра иҭара ҳа ҳусуп. Аҳәынҭқар иаусуп. Ари политикак хазны иамазарноуп. Уи азыҳәан са сшәыҳәауеит, ара иқәынхауа ҳҳәынҭқар ахада даҟоуп, анапхгаҩцәа ауп. Ари лымкаала программк азыҟаҵаны, акультура аганахьала, архынҳәра аганахьала аус адаҳулатәуп. Хымԥада раԥхьа иаҟаҳҵауа, иаҟаҳҵарну, иахьаҟоу ртәыла ужәҟәы раҳҭарноуп. Хымԥада ари ҟаҳҵарноуп, ара шәҿаԥхьаҿын исҳәауеит, ари ашәарҭақәа амазар ҟалап, азакон иақәымшәар ҟалап, аконституциа иақәымшәар ҟалап, аха абарҭ зегьы рырҽеира ҳа ҳнапаҿын иаҟоуп. Уи уа убри итәыла шәҟәы иџьыба инҭеиҵалак, дыӡӡауам. Абжәы ҳаиҭҵаауа ҳрышьҭоуп, уа уаԥсыуама, ужәла закәызеи, уабеиуаз ҳәа. Убри аԥхьа иҳаисуеит, аԥхьа хаҳәуеит. Нас Аԥснынтәигьы абри ҳалаҽхәоит, ҳара Аԥсны ҳхыԥхьаӡара 100 000, 200 000 ҳауп, аха 400 000 аҳәаанырцә инхауа ҳауаажәлар иҭеиу ҳамоуп ҳәа, абригьы џьа ианаҳҵауеит. Ари аԥырхага амоуп ҳәа са сгәаанагара аҟаӡам. Иамаҭәахәқәоу закәызаалак абри ааҳҵарноуп. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқар ахада, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқар ахада дықәгыланы дцәажәацыԥхьаӡа абри ажәа иҳәауеит, ҭаацәарацыԥхьаӡа сшәыҳәауеит, хҩык иреиҳаны ахшара шәоуааит ҳәа. Бар, ҳдепутат ара дыҟоуп, идыруеит апарламент аҿы. Ҭырқәтәыла ахыԥхьаӡара 80 миллионуп. 80 миллион иааиуа аҳәынҭқар ахада иԥеиԥш дацәшәауеит, иаԥхьа дацәшәауеит, ҳахшара ҳрыҭбаарноуп, ҳхыԥхьаӡара ҳрыҭбаарноуп ҳәа. Ҳара 300 000, 200 000 иқәынхауа, адиаспораҿы иқәынхауа, аконституциа уақәшәаӡом, азакәан уақәшәаӡом ҳәа уи џьа дкажьҳарҭа алиукс ҳамазар, абри сақәшаҳаҭхауеит. Аха ус алиукс ҳамаӡам. Аӡәызаҵәык иакәзаргьы, дахьыҟазаалакгьы дмырӡкәа дбаны, дҭаҩны, нас уи аамышьҭахь имилаҭ хдырра иҭаны, уи аамышьҭахьгьы амни ажәа ҳақәныҟәон абрахь даагаразыҳәан аус аҳурноуп. Сара ажәа шәасыршәыр сҭахӡам. Иахьа абри аиҿкаара ҟазҵаз, иахьа уажәраанӡагьы 25 шықәса раахышьҭи абри аус иазааԥсаз, аус адызулаз, зыԥсы ҭоу, зыдунеи сыԥсаххьаз, изегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, шәаԥхьа схы сырҟәуеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абзиарақәа шәымазааит, абзиаразы ҳаиднагалааит, иҭабуп. Ажәа имоуп Иорданиа инхо аԥсуа культуратә хеидкылақәа реиҳабы Гьечба Қьарам. السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة مرور 25 عامًا على تأسيس هيئة العائدين في جمهورية أبخازيا، تتقدم الهيئة الإدارية والهيئة العامة لديوان آل أباظة في الأردن بأجمل التهاني والتبريكات بهذه المناسبة السعيدة، التي هي بوابة العائدين المشرقة بموظفيها الذين يتفانون بعملهم وترحابهم بالعائدين. وكما نتقدم بأجمل التهاني للدولة الأبخازية والشعب الأبخازي بهذه المناسبة السعيدة، ونرجو لهم دوام التقدم والنجاح حتى نصل إلى الأهداف التي يسعى الجميع لتحقيقها، والله ولي التوفيق. Уважаемые дамы и господа, от лица руководства и членов Абхазского культурного центра «Диван Аль Абаза» в Иордании поздравляем вас всех с 25-й годовщиной создания комитета. Благодарим всех сотрудников комитета за ответственное отношение в деле возвращения соотечественников на историческую родину. Поздравляем весь народ Абхазии с этой знаменательной датой. Желаем дальнейших успехов в вашем деле. Ажәа имоуп Ингин Ҭаскәач Пабба. Амш бзиа. Са сыԥсышәа уи ара ибзиаӡам, аха Аркан аԥсышәала уцәажәар, ара иоуа уеиҳабацәа изегьы гәырӷьуеит иҳәан, уи азыҳәан саҭамзааит, ари ара аԥсышәа сцәажәоит. 28 шықәса раԥхьа Совет ҳәынҭқар ианааз, Ада-Базар ақалақь амариа аиҳабы иаанда саан саргьы. Усҟан абра ҳааны, Сухум абазар аиашьара ибжьаҳҵап ҳәа ҳаҿын. Ҳааит ара, амариа аиҳабы иҩналозан, са аҭагара саҳаны, аӡәы дысҭахым, уара иаасҭа иҳәеит. Сара аԥсшәа уи ара исыздыруам, ишԥасҳәоз сҳәан, уара иаасҭа иаалоит иҳәан, сшәуеит. Џьонгәыба даан усҟан ақалақь аиҳабы, иара акы иҳәоит, аха уччароуп. Ари дыччома сыздыруам, са иҭазгоит, аха аԥхьа са сыччон, нас иара дысзырччап ҳәа. Уи азыҳәан сара Абгынба Урал ара доуп. Са абазар иоуп, аԥсуа реиҳабы иоуп, Дан Некича. Ҳанхәыҷызгьы ҳаицын. Амра ианаҳбалакгьы, уара, Урал, Абри амра ҳарԥхоит ҳәа ибзианы избаӡом, зқәызы уасҳәарымызт сҳәан, иҳәа иҳәеит. Абри амра абра имаакәа Аԥсны ирыԥханы иаауеит, уи азын абри амра уи ара ибзианы избоит ҳәа иасҳәан ҳаибарҵәуан. Сара абжьы Ҭырқәтәыла апарламент аҿы соуп. Абас сақәԥаланы сынцәажәауа, рылақәа сыԥшны, са саԥсуоуп. Ара соуп, аха сыԥсадгьыл Аԥсныҿы иоуп, сгәы уа иоуп ҳәа ирасҳәеит. Аӡәы дхалазаалакгьы, са иԥсуара аӡәгьы изырӡом, ус даазар, изхароу иара иоуп. Дхалазаалакгьы сара саԥсуоуп ҳәа ихыргыланы ригәыла иҳәар, ауаа изегьы идыруеит. Сара саб даԥсуоуп, сан даԥсуоуп. Сыԥсадгьыл ара иоуп, сара уа соуп, аха сгәы ара иоуп. Сара уа саазаргьы исҳәо аԥсышәоуп, сцәеиҿакы аԥсуароуп, сара сгәы аԥсуара рыдгылоуп. Уи азын абра соуп ҳәа сгәырӷьоит, даараӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абзиара шәымазааит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ашәаҳәареи акәашареи рансамбль, «Аҟама кәашара». Алаӷырӡ ахҵәара, аибашьра иахылҵон аҟазара, алахьеиқәра иахылҵыз акәашара, аҟама кәашара. Шьшь Нани, дарбан аԥсуазаалак, дахьыҟазаалак, еснагь гәыхьда дыззымӡырҩуа ашәа. Ари ашәа ҳашьцәа ихырҵәаны мчыла зыԥсадгьыл иахыргоз, ирхылҵыз ашәоуп. Иахьа уи ашәа шәара ишәзыналыгӡоит. Ҳԥааимбар хәыҷы, адунеи зегь ҳахьазырцәаз, ҳашәаҳәаҩ қәыԥш Лера Адлеиба. рыԥсадгьыл ихнымҳәыз рыԥсалоуп. Аԥсны еиқәырхара зхы ақәызҵаз зегьы. Владислав Григори-иԥа Арӡынба аԥхьа днаргылан ашәымҭак аҿымҭра. Ҭабуп. Сусқәа неилажьны сцароуп аамҭала уахь, уаҩ дахьықәым ҭыԥк ахь џьара. Исҭахуп схи сареи ҳхала ҳаидхалар, ҳхала ҳаицәажәар убра ҳазхара. Исҭахуп сара уаҟа ҭынч сымццакӡакәа, сашәақәа ирыгу ирцәыӡыз сыԥшаар, аҵарақәа ашәақәа ирҳәо шәҟәы мкӡакәа, рашәа хақәиҭқәа сҭахуп исаҳар. Сбылгьар сҭахуп сара ачацраҿ мархәацҵас, маамынҵас, ҵлакы сыхьынҳалан сгьалар. Исҭахуп сара ргьамақәа збар, адацәмацқәа ԥынҵала абнацәҵас арҩаш снахәар. Исҭахуп сара нас аԥсҭаккара дсырцәажәар, гыгшәыгҵас снагылан ишсылшо сыҳәҳәар. Исҭахуп сара схала сыԥхамшьо сыгәжәажәар. Исҭахуп сара нас сызхараҵәҟьа сыччар. Сусқәа неилажьны сцароуп аамҭала уахь, уаҩ дахьықәым ҭыԥк ахь џьара. Исҭахуп схи сареи ҳхала ҳаидхалар, схала сазхәыцыр, сзакәыҵәҟьоу сара. Едуард Бебиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын», анхацәа рыкәашара. ашәа «Сызкәыхшоу Аԥсны» инагӡоит Анатоли Алҭеиба. Ажәлар иқәынхо, бзиа еицырбо, дымҩахыҵҩызар дзыршанхоу? Амра иацыԥхо, ааԥын иацышәҭуа, са сгәадура Аԥсынра уара уоуп. Амра иацыԥхо, ааԥын иацышәҭуа, сызкәыхшоу Аԥсынра. Сызкәыхшоу Аԥсынра, ашәа узысҳәоит сара, сашәа иреиӷьу уа узоуп уара, са сгәадура Аԥсынра. Аԥсуа чеиџьыка, аԥсуа ԥацхақәа, аԥсуа иашҭа зхатәы гьама змоу, аԥсуа ԥаҭхь хыхәхәа, абырг иажәаха, зегь аброуп Аԥсынра, уара уҿоуп. Аԥсуа ԥаҭхь хыхәхәа, абырг иажәаха, зегь аброуп Аԥсынра. Сызкәыхшоу Аԥсынра, ашәа узысҳәоит сара, сашәа иреиӷьу уа узоуп уара, са сгәадура Аԥсынра. Сызкәыхшоу Аԥсынра, ашәа узысҳәоит сара, сашәа иреиӷьу уа узоуп уара, са сгәадура Аԥсынра. Сызкәыхшоу Аԥсынра, ашәа узысҳәоит сара, сашәа иреиӷьу уа узоуп уара, са сгәадура Аԥсынра. «Сыдгьыл Аԥсынтәыла» инаигӡоит Заур Зыхәба. Сыдгьыл Аԥсынтәыла, сыдгьыл анцәа рҭыԥ, сызгәырҩоу митәыла, иагьсызҭалом насыԥ. Сабацәа иузгәаҟуаз рыбаҩқәа змадоу, ахысыбжьқәа еидырдагәаз, зҭоурых ду хьанҭоу. Сыдгьыл, сылашара, сынасыԥ зыхьчаз, уа амшын нырцә зыхшара рыбжаҩык сцәынхаз. Ҩашьарак сызрықәым, имам ҳаихыԥша, гәеиҵамха Сасрыҟәа, Ҳаџьараҭ илша. Адгьыл сызқәыхшаша, сасра схеиқәзырхаз. Сара сымшқәа рашәа ашәышықәсқәа руаз, зны сгәыхәтәы сахьӡозар, уара узын сахьӡааит, иаалырҟьан сыԥсуазар, уара уҿы сыԥсааит, зны сгәыхәтәы сахьӡозар, уара узын сахьӡааит, иаалырҟьан сыԥсуазар, уара уҿы сыԥсааит, иаалырҟьан сыԥсуазар. Уара уҿы сыԥсааит. Сыдгьыл Аԥсынтәыла, сыдгьыл анцәа рҭыԥ, сызгәырҩом итәыла, иагьсызҭало насыԥ. Саҭанеи ду лнышәынҭра Жанна иԥхьарца, уи Нарџьхьоу игәыжәла Абрыскьыл ихца. Сыдгьыл сызқәыхшаша, сасра схеиқәзырхаз, сара сымшқәа рашәа ашәышықәсқәа руаз, зны сгәыхәтәы сахьӡозар, уара узын сахьӡааит, ҽаанбзиала сҳәозар, уара узын исҳәааит, зны сгәыхәтәы сахьӡозар, уара узын сахьӡааит, ҽаанбзиала сҳәозар, уара узын исҳәааит, ҽаанбзиала сҳәозар. Уара узын исҳәааит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәаҳәареи акәашареи рансамбль. Ҳаҭыр зқәу иеизаз зегьы, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳәо, иаҳҭахуп ҳџьынџьуаа ркәашамцақәа Аԥсны еиқәҵара иалаго ирацәаны аҭаацәарақәа. Убри акәашамцақәа реиқәҵараҿы ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы инхо аԥсуаа зегьы ҳацхырааҩцәаны Анцәа иҟаиҵааит. Аидгылара еснагь иҟазароуп, еидгылароуп иҟоу, еидгылароуп иҟоу агәра жәга, аӡәы ихала днымхароуп, дыӷәӷәазаргь иага. Ишәыдҳныҳәалоит иахьатәи амш, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит, абзиара шәықәзааит зегьы.